anhte hta law nna, jan nna she masha ni hpe bai jaw ai hku n re ai sha, nang kaw nga ai hten kaw na garan jaw u. Mungga hta ngai hte rau sha madat na n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, nang shawng jaw u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Mahta ai chyum daw hku na gaw, Mahte laika daw kaba 14, kaji 15 kaw na 21 du hkra hpe mahta da ai re. Chyum daw hpe hti na, ya shana de du yang, sape ni shi kaw sit sa wa nna, ndai shara nam mali rai nga ai hte, ahkying mung lai wa sai, shawa masha ni kahtawng hkan e sha hpa sa mari la mu ga, shanhte hpe shabawn dat mu, ngu mu ai. Yesu mahtang shanhte hpe shabawn shara n nga ai, nanhte nan shanhte hpe sha na jaw mu, ngu nna sape ni hpe tsun wu ai. Dai gaw ndai mabyin gaw hpa ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu mungkan ga hta e shi shara shagu de kayin hkawm nna mungga, dai Karai Kasang a mungdan lam hpe shi hkaw tsun hkawm nga ahkying ten hta, shi a hpang de masha wunawng wuwa law law gaw hkan nang taw nga ai. Ning rai ahkying aten hta, kaning rai wa ta ngu shaloi, shana de jan du wa maga de rai wa ai. Dai gaw, Yesu a hpang kaw hkan nang ai masha wunawng wuwa law law, shanhte hta e sha na hpa n lawm ai, sha na hpa n lawm ai. Dai majaw sape ni gaw ndai hpe mu ai shaloi, Yesu hpe tsun ai. Ahkying lai magang wa sai majaw, shanhte hpe mare kahtawng de wa nna e da, shanhte sha na malu masha sa mari la mu ga, anhte shanhte hpe wa dat shangun ga, nga na sape ni Yesu hpe tsun ai. Ndai aten hta Yesu gaw hpa tsun ai ta ngu shaloi, ndai shawa masha ni hpe wa mat na matu, bai nhtang wa na matu n shangun ai. Hpa baw sha tsun ai ta ngu shaloi, shanhte sha na lusha hpe nanhte jaw mu. Dai gaw ndai ahkying aten hta sape ni hta mung shanhte gaw hpa lusha alaw alam n gun ai. Gun ai nga ting pyi naw gaw, dai ram law ai masha sha na lusha shanhte n gun ai. Dai gaw, ning re lapran hta Yesu gaw shanhte hpe, hkum wa, dai shawa masha ni hpe shum wa shangun, shanhte sha na malu masha hpe nanhte jaw u, nga na Yesu tsun dat ai. Ndai ahkying aten hta matsa lam hpe yu ai shaloi gaw, sape ni hta e jaw na malu masha law law n nga ai, law law n nga ai. Dai gaw, ning re lapran kata kaw na Madu Yesu Hkristu gaw shanhte hpe jaw shangun ai. Dai gaw, law nna, ngam nna, jan nna jaw shangun ai n re. Gade ram sha re, kaning re masa re ngu hpe Yesu gaw yawng chye chyalu re. Rai timung, ning re ai masa kata hta e, Yesu gaw hpa majaw, sape ni hpe, dai shawa masha ni hpe sha na matu hpa majaw jaw shangun ai. Sape ni gaw grai law taw na i? N re. Sape ni gaw grai jan taw na i? N re. N nga ai, n law ai lapran kaw na Karai Kasang gaw jaw shangun ai re. Ndai gaw hpa bai mu lu ta ngu shaloi gaw, sape ni gaw Yesu hpe kaning nga tsun ai ta? Sha hpa jaw mu ngu shaloi, shanhte chyawm gaw, anhte gaw muk manga hte nga lahkawng sha lu ga ai, ngu ai. Dai gaw sape ni kaw mung muk manga hte nga lahkawng sha, kaga sha hpa lusha shanhte n gun ai. Shanhte mung dai hku sha Yesu a hpang de hkan nang taw nga ai, hkawm nang taw nga ai, hkrun lam hkawm ai aten, dai hku rai na hkan nang taw nga lapran gaw, shanhte sha na malu masha pyi naw gaw shanhte gaw n law ai. Muk tawng manga hte nga lahkawng sha nga. Dai gaw ndai mabyin hpe yu ai shaloi, masha ni hpe jaw na matu hkum tsun sai, tinang sha na matu pyi naw gaw ndai gaw n law taw aten re. N law taw aten. Rai timung, Yesu gaw ning re n law n la re lapran kaw na gam jaw shangun ai, gam jaw shangun ai. Dai gaw ndai lam hta anhte sharin la lu na matu gaw, dai ni anhte gaw, anhte kaw lu jang, anhte kaw law jang, anhte kaw kabrat jang she, masha ni hpe anhte jaw ai, masha ni hpe anhte garan ya. Ndai gaw Karai Kasang a mahkyen hta grai nan anhte a matu n hti n htang rai taw nga. Anhte gaw lu na shakawn ai, anhte gaw kabrat nna anhte shakawn ai, anhte gaw jan nna he masha ni hpe anhte jaw ai, ning re ai masa lam law law anhte gaw byin ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw jaw shangun ai ngu shaloi, grai lu taw na, grai law taw na sape ni hpe jaw shangun ai n re. Kaning re ai masa lam re ngu hpe shi chye chyalu re ai, ning re ai lapran hta Hpa majaw Yesu gaw jaw shangun ai? Yesu jaw mayu ai mahtai gaw hpa ta ngu shaloi, kaning re masha lam, kaning re ahkying aten gaw rai timung, anhte hpe bau maga ai gaw Madu Yesu re ngu hpe e mu shangun mayu ai majaw re, chye shangun mayu ai majaw re. Teng gaw ndai gaw mungtawng 5 hte nga lahkawng sha nga ai. Ndai hku ngu na tsun ai shaloi, Yesu gaw dai hpe shi hpang de la wa shangun ai. Shi hpang de la wa shangun na masha law law hpe, dai masha wunawng wuwa hpe, dai gaw tsingdu pa gaw yawng hkra dai hpe e hkring da shangun ai, dung da shangun ai. Dai aten hta Yesu gaw mungtawng manga hte nga nawng lahkawng dai hpe la nna, hpa baw di ai ta? Ndai gaw ahkyak ai langai mi nga ai, ndai gaw hpa ta ngu shaloi, Yesu gaw ndai mungtawng manga hte nga lahkawng hpe shi gara hku galaw ai, shi kaning di na gam jaw gam ya ai. Shaloi dai muk manga hte nga lahkawng hpe shi la nna, lamu de mada yu let, dai hpe shaman ya wu ai hte, ahkyep alep nna, muk dai sape ni hpe jaw dat wu ai. Dai gaw, ndai gaw Yesu Hkristu gaw lamu de mada nna, ndai ahkyak ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta masa lam hpe yu yang, anhte n chye na ai mabyin ni law law anhte kaw nga na re. Sape ni n chye na ai, muktawng manga hte nga lahkawng sha nga ai, ndai Chyum laika gaw tsun ai, lamu tun anhte bai hti mat wa shaloi, daw kaji 21 gaw, num hte ma n lawm ai sha, la hkrai sha marai 5000, ndai 5000 hpe muktawng manga hte nga lahkawng gara hku jaw sha na, n mai byin ai, shinggyim lamu hku na n mai byin ai masa lam nga ai rai timung, Yesu gaw n mai byin ai hpe shabyin ya lu ai Karai Kasang re. Yang muktawng manga hte nga lahkawng hpe masha 5000 n ga ai masha hpe jaw sha na matu gaw, anhte shinggyim atsam hku gara hku n mai ai. Sape ni n chye na, Yesu gaw shanhte hpe sha na nanhte jaw mu ngu shaloi, sape ni gaw anhte gaw muktawng manga hte nga lahkawng sha nga ai, ndai sha tsun ai. Shanhte hpa galaw na re n chye. Rai timung, Yesu gaw ndai muktawng manga hte nga lahkawng hpe la nna, kaning di ta ngu shaloi, lamu de mada yu nna, shaman ya ai, shaman ya, shakawn ai, Karai Kasang hpe ap nawng ai re. Dai gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e, law htam wa na matu, mayat maya awng dang wa na matu, galu kaba wa na matu gaw, hpa baw ra ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe ap nawng chye na matu ahkyak ai. Nang lu ai hteng hte rau Karai Kasang hta ap nawng mu. Dai ni nang gaw sape ni gaw shanhte lu ai muktawng manga hte nga lahkawng hpe Yesu hpe shanhte ap ya ai. Ap ya ahkying aten hta Yesu gaw ndai hpe shaman dat ai shaloi, masha 5000 n ga ai masha yawng mahkra hte hkru hkru sha lu ai chyeju hkam la lu ai. Ndai gaw ahkyep alep hpe bai hkan lahkawn ai shaloi, tawng 12 tup hkra lu ai. Dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, lu na, jan nna, masha ni hpe jaw ai n re ai sha, n lu ai lapran kaw na, n nga ai lapran kaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, anhte jaw ra jaw gring ai gaw, anhte jaw ga, ap nawng ga, sak jaw ga. Nang na matu yawm na lam hpa n nga ai. Karai Kasang gaw nang sak jaw ai lam yawng mahkra hpe hkap la nna, shaman ya ai shaloi, dai hta grau ai htam law law shaman chyeju nang hte nye a matu rai nga ai, ngu hpe dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang shawng jaw hpa mu. Masha ni nang hpe wa jaw na hpe la taw ai hku n re ai sha, nang kaw na shawng jaw hpa mu. Nang hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju, law timung, n law timung, shakawn u. Law timung, n law timung, nang hku na jaw ra ai lam hpe nang mu yang, jaw u. Ndai gaw shawa masha law law gaw kan si aten rai sai, aten lai wa sai, jan du wa aten hta rai nga. Ting sape ni shanhte gaw sha na hpa n nga ai, muktawng manga hte nga lahkawng sha nga rai timung, ndai hpe shanhte sak jaw ai shaloi, Madu lata hta shanhte ap nawng ai shaloi, Madu gaw law htam ai chyeju hpe bai shaman ya ai. Num hte ma n lawm ai sha, la hkrai masha 5000 hkru hkra sha lu ai, yawng mahkra hkru hkra sha lu ai, n hkru na kadai n nga, yawng hkra de hkru hkra sha lu ai. Mahtai gaw hpa ta ngu shaloi, lu ai hteng hpe law ai n law ai ngu n re ai sha, Karai Kasang a matu Karai Kasang hta ap nawng ai shaloi, Karai Kasang gaw shaman ya ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta sharin la na matu, anhte n-gun la na matu hpa ta ngu shaloi, kaning re ahkying aten, kaning re masa lam hta rai timung, masa lam hpe n yu ai, law ai n law ai hpe n yu ai sha, Karai Kasang hta nang lu ai hteng hpe Karai Kasang hta ap nawng u. Karai Kasang hta taw ja u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re. Masa lam hpe n yu ai sha, Karai Kasang hpe nang matut na shakawn u. Nang shakawn ai ntsa hta Karai Kasang shaman ya na ra ai. Chyeju jaw na ra ai. Yesu gaw muktawng manga hte nga lahkawng shi a lata kaw du hte, ndai hpe gara hku di na, ndai ram law ai masha hpe garan jaw na ta ngu shi n myit ai. Dai muktawng manga hte nga lahkawng hpe shi la nna, lamu de mada let Karai Kasang hta shi shakawn ai, shaman ai. Ndai aten hta masha law law hkru kat na matu lam rai wa. Ndai gaw masha ndai mabyin hta num hte ma n lawm ai sha, masha marai 5000 sha lu ai, hkru lu ai gaw, grai law hkra nga ai kaw na, garan jaw ai majaw n re ai. N law ai kata kaw na, n nga ai kata kaw na, nga ai hteng hpe ap nawng ai shaloi, nga ai hteng hpe sak jaw ai shaloi, masha law law a matu grau ai chyeju byin mat ai. Dai majaw, dai ni anhte hta ahkyak ai gaw, law ai n law ai hpe n yu ga. Gaja wa Karai Kasang anhte hpe shangun ai rai yang, anhte hpe shatsam ai rai yang, ndai hta e nang matut na daw jau u. Dai gaw sape ni hpe Yesu tsun ai, shanhte sha na matu malu masha nanhte jaw u. Jaw u nga hte maren, anhte na lit gaw baw da, jaw na lit re, shaman ya na gaw Karai Kasang re. Dai majaw, ngai ndai sha lu ai, ndai hteng sha ngu na anhte myit n kaji ra. Kaning re masa lam kaw rai timung, anhte hpe hkru kat hkra, shi jan hkra shaman ya lu ai, dai Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, Karai Kasang jaw shangun ai lam rai yang, lahpawt ai myit n rawng ai sha, yawng mahkra hpe ap nawng u. Muktawng manga hte nga lahkawng hpe, sape ni gaw Yesu hta yawng mahkra ap nawng ai shaloi, Yesu gaw ndai hpe la na shaman dat ya ai shaloi gaw, masha law law hkru kat na lam de rai wa ai. Ndai gaw grai law ai kaw na n re, n law ai kata kaw na, n nga ai kata kaw na, Karai Kasang hpe ap nawng let shakawn ai shaloi, masha law law a matu chyeju byin ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren n-gun la na matu, anhte hta e n law n la rai timung, anhte n lu n lawm ai rai timung, myit n kaji ga, nang kaw hpa baw nga ai, nang kaw nga ai hteng hpe Karai Kasang hta ap nawng u, Karai Kasang shaman ya na ra. Nang kaw hpa baw ra ai, nang ra ai lam yawng mahkra hpe Karai Kasang hta ap nawng u, Karai Kasang shaman ya na ra. Dai ni ndai mabyin hta lawm ai masha law law wa gaw, shanhte hpa baw sha na ngu ai hpe shanhte myit yang mung she myit na, rai timung, shanhte a matu Yesu Hkristu gaw yawng lajang da ya ngut chyalu re. Dai majaw ndai aten hta ap nawng ai lam grai ahkyak ai. Sape ni, muktawng manga hte nga lahkawng hpe Karai Kasang a lata hta ap nawng ai shaloi, Karai Kasang bai shaman ya shaloi gaw masha law law hkam la na matu rai wa ai. Masha law law hkru lu na matu rai wa ai. Dai majaw ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, masa lam hpe n yu ai sha, Karai Kasang hpe anhte shakawn ga. Kachyi sha ma lu lu, law law ma lu lu, hpa lam hta rai timung, nang hpe Karai Kasang jaw da ai lam hpe myit dik nna, Karai Kasang hpe shakawn u, Karai Kasang hpe kungdawn nga u, Karai Kasang hpe chyeju dum nga u. Masha ni jaw na matu la taw ai n re sha, nang hku na shawng masha ni hpe jaw u. Nang jaw ai hte maren nang na asak hkrun lam hta mauhpa chyeju hpe nang matut na hkam la lu na re, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hpra gaw, ahkying aten shagu hta e, Karai Kasang a sharawng ai lam hpe anhte galoi mung aru yu let, Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte galoi mung aru yu let, anhte kaw law ai n law ai hpe hkum yu. Anhte a masa lam hta grau mai kaja Karai Kasang anhte hte rau re. N law ai, anhte hta nga ai lam n law ai re hpe Karai Kasang chye, law hkra shaman ya lu mung shi sha re. Ahkyak ai lam yawng mahkra gaw, anhte ni Karai Kasang hpe ap nawng daw jau let asak hkrung chye na matu sha rai nga ai, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai shaloi, shanhte yawng sha nna hkru kat ma ai. Muktawng manga hte nga lahkawng hpe Karai Kasang shaman dat ya shaloi, masha 5000 yawng mahkra hte gaw hkru kat ai. Dai sha ai ni chyawm gaw num hte ma kaji hpe n hti lawm yang, la sha hkrai 5000 daram rai nga ai. La kasha hkrai 5000 daram, num hte ma ni hpe n hti shalawm ai la kasha hkrai 5000 daram yawng hti lawm yang gaw, dai ni 8,000, 9,000 ram nga ai masha hpe Yesu gaw muktawng manga hte nga lahkawng rau sha yawng hkra de hpe shaman ya ai. Yesu shaman ya yang, yawng mahkra de hpring tsup ai law htam, nang n tsang ra. Dai majaw nang gaw ahkyak ai gaw, nang gaw nga ai hteng hte rau ap nawng chye na ahkyak ai. Muktawng manga hte nga lahkawng hpe Yesu hta ap nawng ai shaloi, Yesu shaman ya, yawng mahkra de hkru lu ai. Sha ngut nna, ahkyep alep hpe hkan lahkawn la ai shaloi, tawng 12 hpring hkra bai lu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrung lam gaw, nang gaw n law ai nga na nang sha manat da ai, kyem da rai yang, shamat kau na, nga ai hteng hpe Karai Kasang hta ap nawng nna, nang matut na asak hkrung ai rai yang, na a matu mauhpa chyeju ni hpe nang matut na hkam la lu na, ngu na e, dai hpawt nang shawng jaw u, ngu ai ga baw hta mungga hpe kadun mi pran kachyan ai hku rai hkam la sai ni, yawng a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na, shapraw jahprang let shaman ya u ga, yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai.